Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along Rongkhang Block Congress Committee atum pen methang saihem along pherangke amei kangni pon. Rongkhang Block Congress Committee atum pen pherangke amei kangni pon along pherangke athengno lamthe kejai pon ke MP Rahul Gandhi aphan BJP atum aron repin pen arpu pen kepasun lapen Indian government aron aphan anta keber thip ajot aron plengple pin pen BJP atum lapuson abidi langno keklem apot pherangke athengno along Congress asongjapo atum pen ning kangsamse alam chepaklang pon. Ain pute ain dovet nangji, politics politics dovet nangji. Athe non ateng langdamlo putangte ain ta politics pathu pondet nangnanglo. Laso ajoine si nelitum abangke la Congress hoi abangke labangso alam aputhak ke ilitum ke ningduklo lapen chedon thekthe. Lasi kevang lang sitame ilitum abangke lapuson arong, lapuson akam along abangke ilitum ke chesong ponbomji Congress pen ke. Lasi dothulang ilitum along karjupon lahelo, Adani company along kosonsi 20,000 kuti kosonsi alanglitum along labangso atangka kedo ma, halaso atangka abangke ilitum ke todonto kurisi, hala Joint Parliamentary Committee gothonsi rat angno along ilitum aphan nangpachini thek nangji je labangso atangka kosonsi alang along kedokok ma, kopi atangka ma la. Ahokpet atangka ma, mate black money atangka ma, mate koson atangka ma, lasi hala kagothonji aphan ta alanglitum ke Congress ahonghot atum abangke je gothon nangji pu dabi olo, bori olo, sitame alanglitum kagothonji aphan aning hanghe. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.